Mi gente bonita, muy buenas tardes, ¿cómo están ustedes? Yo muy bien, gracias a Dios. Vamos de viaje, vamos de excursión para un pueblo que se llama Honey, o como miel. Honey, Puebla. ¿Quién sabe dónde queda? Porque es la primera vez que vamos. Y andamos entre la sierra, hermoso que se mira para acá. Estos son paisajes chulos. Da mucho de bajada. Mucha bajada, vamos en la autopista Puebla-Querétaro. Es para donde nos manda. Este es el Arco Norte. Arco Norte, ¿verdad? El Arco Norte. Arco Norte. Está hermosísimo para acá, mi gente. Quién sabe cómo está el pueblo, pero se mira muy bonito las fotos. Vamos a ver qué pasa. Vivimos en Puebla y casi no conocemos No conocemos todos sus municipios. Pero por acá vamos, mi gente. Ahí les vamos a seguir enseñando. A ver si encontramos miel de... ¿Cómo se llama? Tosepan. Me han preguntado cómo se llama la miel. Ahí se las voy a enseñar en otro video bien y darles el nombre. Ahí estamos, mi gente. Hasta luego. Vamos de honey, de luna de miel. Yes, man. ¿Verdad? Ahí están las carreteras de acá. Y aquí viene la Blue bien dormida, con trabajos cabe en la cajita de Chucky. A Chucky no lo trajimos. Él se quedó allá con mi hermano. Él se quedó con mi cuñado porque pues no caben los dos. Y aparte no le gusta el coche. No le gusta andar en el coche, viene llore. Y para traernos a los dos, pues no traemos otra, ¿cómo se llama? Otra jaula. Otra jaula. Y ya no quiero comprar una jaula pequeña porque esta va a crecer enorme. Entonces ahorita le agarramos la jaulita de Chucky. Prestadita. Ahí vamos, mi gente. Dios nos protege por acá donde vamos. Son 2 horas. Son 2 horas 25 minutos a donde vamos. 2 horas 25 minutos. Apenas llevamos 25 minutos, nos faltan las 2 horas. Es ahí. Gira a la izquierda con dirección a ya llegamos. Zaragoza. ¿Verdad, A Tito? continuación, gira a la izquierda con dirección a Insurgentes. Está un clima, mi gente. Qué bueno que trajimos chamarra y pantalón, ¿verdad, Tito? Ajá. El Tito se quería venir en puros shorts. Pues vamos a entrar, yo creo que a buscar un hotel, una cabaña, a ver qué hacemos. Vamos buscando las cabañas, Tito, y que no vayamos a encontrar. No hay señal acá, gente, familia. Estamos fuera de la civilización. No hay señal del cel. Y si tenemos, por ejemplo, emergencias de algo, ¿cómo le haría la gente aquí para comunicarse? Puro borreguito, muchos árboles frutales de manzana, pera y la ciruelita chabacana, la roja. Y vaquitas. Ya dimos ponta a las cascadas. Días, dice. En la pura tierra. Y está un frío. Yo traje yo para bañar, pero aquí no vamos a bañar nada. Aquí no se puede nadar. Hasta el agua fría. Sí. Ahora venimos a tomar aire fresco. Y pues que hay cabañas. Vamos a ver si acá nos podemos quedar. Si no, vamos a tener que regresar al pueblo. Acá las milpas ya están grandes. Estamos entre la milpa. No, es que todavía no tiene lotes para robar. Hola. ¿Qué va a pensar la gente? Pues van, aquí están a la mano, no hay gente para comprarse. Están los pelos rojos todavía. Es de maíz oscuro, maíz azul. Sí. Sí, esta milpa es de maíz azul. A ver, ahí está otro letrero. Sí, vamos bien. Cascada del Salto, Mirador, Cerro Verde. Agua Clara, Mirador y quién sabe qué. Como que ya lo están corriendo. Y esta gente ya viene saliendo de allá y nosotros apenas vamos entrando. ¿No crees, Tito, que ya es tarde para ir? Es que ahí sí ya están haciendo la nueva carretera. Ajá. ¿Verdad? Miren los borreguitos, ahí me encantaría. A mí sí me gustaría vivir aquí. Estamos esperando que pasen el tráfico que viene allá. Miren, hay autobuses porque pues, sí viene mucha gente aquí de paseo. Es un lugar turístico. Y la neblina casi está encima de nosotros. No, todavía no es hora. Son que las 4 de la tarde, no, las 3:30 de la tarde.
No, son las 4:49. Ah, ok. Aquí ha de haber todavía mucha gente ahorita. Ay, turisteando. Sí, aquella es la calle nueva que están construyendo ya para que, o sea, llegue la gente sin ningún problema. Huele a puro humo de leña. Aquí las casitas ponen sus chimeneas, ¿verdad? Que sí está bien frío. Ay, 7. Todo el camino se vino dormida. Todo el camino. Y no quiere, ella no está... Ay, la tuya está bosteciando. A ver si quiere caminar. Pero tiene que usar el baño, Tito. No quiere paso ahorita. ¿Eh? No quiere. Ya llegamos, mi gente. Vamos a caminar. Pues ya estamos acá. Arriba, este puente lo vamos a cruzar. Más estamos esperando que termine de pasar esta gente para cruzar los que vamos para el otro lado. Y allá están las cabañas, de aquel lado. Es lo que... Pero está fresco, gente. Blue. Todo el mundo me la anda haciendo cariños a la Blue. Aquí vamos. Sí se mueve, Tito. Ay, sí se mueve. Ay, me voy a marear. No vas a soltar a mi perrita, ¿eh? Ay. Miren, gente. Parece el puente que pasaba yo de chiquita allá en las juntas, allá en el rancho. Así era. Primero. Ay, este Tito ya me dejó. Yo quiero venir grabando el arroyo. Se oye el agua, que va fuerte. Pero no puedo grabar mucho, allá me están esperando. Y miren las cabañas, ahí están. Ay, disculpen si sale movido el video. Pero esta cosa se mueve mucho. Por ahí va el agua. Ya el Tito ya salió. Ya saliste. Miren qué hermosa vista del otro lado del puente. Hay muchas perritas. Al otro lado del puente hay muchas mascotas. Qué bueno. No suelten mi Blue porque sí se la comen. Y aquí nos vamos. Ay, señores. Miren, ahorita voy a venir a cenar aquí, a tomarme un cafecito de olla. Ahí está el café de olla. Y aquí voy a pasar la noche. Miren la vista que tiene. Ay. Allá. No, aquí me voy a morir de miedo. A mí me va a dar miedo pasar la noche aquí. Y luego no hay señal de nada. Sigue sin señal acá, ¿verdad? ¿No hay señal? ¿Sí hay señal? Ah, ok. Está el aire. Tito, ¿no trajiste tu chamarra? Bueno, ahorita vamos a ir por el coche y lo vamos a acercar más para acá. Y para sacar lo que traemos de ropa. Y yo me traje una cobija extra. Miren. Se escucha el aire fuertísimo. Aquí no es para nadar ni nada. Bueno, tal vez en tiempo de abril, mayo, que está más caliente. Voy por la segunda vuelta, pero... No es cierto, señor. Hasta las 6 de la tarde creo se venden comida acá. ¿Ya está en la cabañita? Sí. Oh, sí. Ya llegamos a nuestro... es una pitbull. Esta es nuestra cabaña. Ay, nos tocó muy buena vista. Mira. ¿Y de cena aquí qué? O sea, ¿hay toda la noche servicio o no nos abandonan? El velador solamente. ¿Hay un velador nada más? Sí, el velador Ay. va a estar al pendiente de ustedes. ¿Y qué tal el frío en la noche? Normal. ¿Hay buenos cobertores? Normal. Miren, este es el cuarto. ¿Sí hay señal aquí? Sí, aquí hay señal. Sí, sí, señor. Esta es nuestra cama. Qué hermoso está acá. Este es nuestro baño. ¿Y ¿Te la vas a luz? pasar? ¿La luz de dónde se prende?
Y miren, este es el cuartito donde vamos a pasar la noche. Con el Tito y la Blue. Y nomás vamos a escuchar los coyotes, ¿verdad, señor? ¿No hay coyotes? No hay nada, aquí todo está tranquilo. Está tranquilo. La cervecita es aquí. Cabecito de olla. Lo que quieres es un café de olla. Bueno, entonces vamos a ir por nuestras maletas. Te dije, de una vez hay que traernos todo. Porque vamos a tener que volver a cruzar el puente y regresar, ¿verdad? Esperar que salga gente. Sí, que salga la gente. Toda esa gente y falta más, ¿eh? Todavía no salen todos. No, sí, falta más. Es que el carro aquí lo veo subiendo. Aquí en la entrada está el restaurante. En la Blue se va para abajo. ¿Está el restaurante? Sí. Pues el Tito ya se fue a traer las maletas, tiene que cruzar otra vez el puente. Y yo le dije de una vez, hay que llevarnos la comida de la perrita y nuestras mochilas, las cobijas. Yo me traje otra cobija. Este cobertor está muy delgadito. Y bueno, ya ahorita voy a ir a comprar algo a la tiendita porque pues aquí se cierra todo. Vamos a estar ahora sí que solos aquí en la noche. ¡Ey, vente, mi amor, vente! Vente, ya se quiere ir. Se quiere ir, mi niña. Ay, me hubiera traído mi Chucky, pero el Chucky es bien chillón, no le gustan de venir en el coche. Viene llore. Y esta no, se vino dormida todo el camino, desde que salimos de Puebla, que fueron 2 horas y 20 minutos, 2 horas y media, porque pues ya para entrar para acá hasta no se puede correr recio, veníamos despacio. Acá está el baño, vamos al baño. Pues ahorita vamos a ir, nos van a llevar a ver lo de las cascadas, a ver cómo se mira todo. Creo que pues está bien nublado, a ver si no se nos cae la lluvia por acá, ahorita que andemos para allá en las cascadas. Ya voy de subida, vine acá a la tiendita a comprar algo, a ver cómo subo aquí. No, mejor doy vuelta. No, sí puedo aquí. Se mira medio mojado el caminito. Aquí está luego la tiendita. Pues no me gustó mucho la idea de quedarnos por acá. Mejor nos hubiéramos quedado allá en el centro, en el pueblito. Por la cosa es de que pues se queda solo todo aquí, nomás un velador. Bueno, y la gente pues que están en las cabañitas, se van a quedar a dormirse acá. Aquí tienen café de olla. ¿Este es cafecito de olla? ¿Mande? ¿O qué es esto? Es cafecito. Cafecito de olla. Ahí van. ¿De comer qué tienen? ¿Qué tienen de...? Mi jarro de café, mi taza de café. Café de olla, riquísimo que está. Y acá me van a hacer unos taquitos, aquí las señoras. Unos taquitos de bistec. Hay quesadillas, hay de todo. Y mi cafecito para el frío. Ya están mis taquitos pedidos de bistec con chorizo y unos nopales asados. Y pues mi taza de café. Ahí viene el Tito ya con las maletas. Estoy acá, Tito. Vine a comer. La Blue está sola. ¿Estás comiendo? Sí, te compré 2 a ti también. 2 taquitos. Sí vas a querer, ¿no? Ya. Se quedó Blue allá. ¿Las llaves? Ahí. No tiene llave, dejé abierto, oiga, a ver si no, ya me lo robaron a mi perrita. A ver si ya no se salió. Pues el Tito aquí comiendo afuera, en su terraza de su cabaña. Está más grande Tito que una michelada, miren. Ay, qué frío, ahorita se antoja tomar café, yo me tomé un café y la Blue. ¿Y qué creen? Tenemos otro compañero aquí. Ya se nos pegó. Pues el tour de ir a las cascadas va a ser mañana a las 8 de la mañana. Porque ahorita ya regresó la gente, ya regresaron, están regresando pues. Entonces hasta mañana nos vamos. A las 8 de la mañana empieza. Y a ver qué tanto caminamos, ¿verdad, amor? Provecho. ¿Qué ibas a decir? Nos tocó la mejor vista, miren. Sí, ya me dijeron cómo se llama ese pueblito, se me olvidó ya el nombre. Pero que es estado de Puebla todavía, no es Hidalgo. Porque estamos entre Hidalgo, el estado de Hidalgo y Puebla. Y pues está tan frío. Estamos en la mera sierra. Ya no está llegando la neblina, miren. Ya nos vamos a... Miren cómo viene de rápido, Tito. Ay, qué frío.
Ya nos vamos a cubrir de neblina, Dios mío. Aquí sí me va a dar miedo, miren cómo va. Aquí se nos va a aparecer el vampiro. Con razón nos ofrecieron leña, Alfred. Porque aquí es para poner las fogatas. A ver, ahí veo las señales de la fogata. En la noche. Pero Tito no. Dice que no, que él va a estar bien. No va a sentir frío. No nos vamos a ver ni con los vecinos ahí de la otra cabañita. García. Mi gente bonita. ¿Dónde andamos, de está paseo. Tito? ¿Sí me escuchan? ¡Sí me oyen! Si quiere mi comadre Moraima. Te miras oscuro. Es que ya está cayendo el atardecer. Ya está cayendo el atardecer y la neblina. Ajá. Ay, Dios mío. Vamos a pasar una noche de frío, de invierno. El Tito ya se puso chamarra, se puso pantalón porque venía en shorts. Estamos de verdad, gente, está bien frío, frío. Yo me traje también una chamarrita. Miren, ya ni nos vemos casi, las casitas. Yo me traje una chamarrita también de mezclilla y no. ¡Saluda, Tito! Estás congelado. Aquí tengo mi boiler, mira. Con mi agua caliente para bañarme. Y una michelada que se está haciendo, que le pusieron ajonjolí. Mira, semillitas de ajonjolí. Es lo que yo me estoy tomando. Y con este frío, aquí es mejor puro café. ¿Te habrás traído qué? ¿Tequila o...? Tequila o mezcal. Pues sí. Es que yo le dije a Tito, cuando veníamos en el pueblo, le digo, hay que comprar para llevar, porque si nos vamos a quedar en las cabañas. No, allá todo venden. Sí, venden todo. Bueno, mezcal no sé, o tequilas. Pero tenemos que cruzar el puente. Y si aquí una botella de agua afuera vale 15 pesos, aquí vale 50, ¿no? 45. 45 pesos. Aquí el servicio. Y mira, pasa. Lo bueno que aquí sí hay internet. Mejor, señal mejor aquí, ¿verdad? Que en el pueblito donde veníamos en el camino no había señal. Chiquito, vino un firulais, se vino a quedar con nosotros aquí. Tiene hambre, yo creo. Échale croquetas. Ay, traigo croquetas, ¿verdad? No, pero está bien gordo, se mira gordo. Ya se va, ya se va. Ven. Ya se fue. Estoy tirititeando. ¿Cómo se dice? Tirititeando. Ya te va a regresar la tos. Mira abajo cómo está ya ni se mira la tosita esa. ¿Y qué horas son ahorita? ¿Las 6 de la tarde? Son las 6, las 7. ¿Ya son las 7? El pueblo que se miraba ahí abajo ya no se mira. Ya no se ve. Ya terminó de subir toda la gente que andaba para acá, para las cascadas. Ya las que se van a ir, ya fueron a cruzar el puente. Y por los que nos vamos a quedar acá en cabañas, por allá oigo voces, para allá para arriba. Sí, aquí sí se ocupaba la fogata, Tito. Sí se ocupaba. Y le fue a enseñar mi perrito. Mi perrita, pues, la Blue. Bien dormida y con harto frío. Ahí está, miren. En la cama. Mi chiquita hermosa. Estaba temblando de frío. Ahí está, bien dormidita. Voy a cerrar la ventana. Porque sí está entrando mucho aire. Frío, frío, frío. No, ya regresó el perrito, Tito. A ver si le gusta. A ver. A Tito le va a dar croquetitas del... Ay, sí. Pensé que no se las iba a comer porque eran para cachorrito. No, hombre, con el hambre que trae. Aquí se va a quedar toda la noche con nosotros, mira, de Aquí nos compañía. va a cuidar. Aquí nos va a cuidar. Está bien. Ahí está comiendo este pobrecito. No tiene dueños, yo creo. ¡Firulais! ¡Firulais! Mira que sí se la está comiendo bien, las de cachorra. Oye, ¿le echaste y agüita? No creo. Agua, vienen aquí, hay ríos a morir. Ahí está. Sí traía hambre, se las acabó todas. Ahí va con mi Blue, ahí va. Ahí va Blue.
No te vayas a revolcar, mi chiquita. No te vayas a revolcar. Porque no te conoce. No te conoce. Tranquila, tranquila, tranquila. Es perrita también esta, ¿no, niña? La blanca. Sí. Tranquila, Blue. Ay. No me la vayas a revolcar, mi chula. Mi chiquita hermosa ya se despertó. Ya, bien llenita se fue. Se va a ir. O a lo mejor se queda aquí en la noche con nosotras, con nosotros. Gracias, igualmente. ¿Son de la misma gente de aquí? Ah. Vente, vente, Blue. Ya van de salida. Que descansen, disfruten. Gracias, sí. Gracias por visitarnos. Sí, Ándale, ahí muchas llega el señor que me traiga un 6 más ahí. Estamos juntando basuritas. El Tito está juntando lo más seco, amor. Porque sí vamos a poner fogata. Porque sí está muy frío. Frío, frío. A ver, Tito, ¿qué tan bueno eres para la sobrevivencia? ¿O cómo se dice? Sobrevivencia el desnudo, ahorita me voy a encuerar. Ahorita se va a encuerar, dice también. Échale, échale. No, pues no nos dieron ni nada. Petróleo. Gasolina. No, ¿cómo crees que la rodilla si te anda doliendo? Ay, García, mira que lo que sobran son mascotas. Estos son los coyotes que va a haber aquí en la noche. A ver, ¿qué tal? A ver, ay, sí, porque le digo a Tito, está muy frío. Pero pues bueno, va a estar afuera la fogata, como quiera. Ahorita prende. A ver si es bueno para aprender. Ay, ya se van juntando acá los perritos por mi Blue. Chiquita hermosa. Ya son las 7, ya se me fue a hacer noche, ya se me fue a ir haciendo noche. Sóplale, mi amor, sóplale. Si puedes todavía soplar, ¿no? O ya Creo no que puedes sí. soplar. Creo que sí, dejo traer más basuritas. Dijera la canción de Beatriz Adriana, la basurita. Le voy a soplar. No, si aquí no ocupamos soplarle, está haciendo harto aire, ¿verdad? Aquí hacia toalla. Harto aire que está haciendo. Ahí va agarrando, ya. Vamos a oler a puro humo. Hombre, el agua está helada, gente. Helada. Vamos a prender el boiler, amor. ¿Eh? Esa es nuestra casita por hoy, por esta noche. Hasta mañana, ¿a qué horas? ¿A la 1 de la tarde? A la 1 de la tarde. Pero esa que no esté húmeda, Tito, tiene que ser seca. Está sequita, ¿no? Sí, está sequita. Ahí va, ya agarró, creo. Vete, chulo, no te vayas, aquí quédate con nosotros. Sí, mi amor, aquí quédate. Ah, se ve que tiene críos. Se ve que está criando. Sí, aquí quédate, vente. Ya se nos va la compañía. Vente. Ay. No, hombre, yo traje chamarrita de mezclilla. Pensando que no iba a estar tan frío. Pero no, sí. Ahí va. Ahí va. Ahorita se va a desnudar el Tito, dice. ¿Para qué, Tito? Para la Sobrevivencia al desnudo. sobrevive. Tiene que subir una vez. De una vez. Ay, mi gente hermosa. Sí, con este aire ahorita era. Pues para los que quieran venir a Honey, ¿cómo se llama? Honey. Blue, vente, mi amor, te vas a rodar. Vente. Honey, Puebla. En español, Miel. miel. El pueblo de miel. Miel, pues. Miel, Puebla. Puras árboles frutales para acá. Ahorita de pasada de regreso voy a pasar a cortar peras, manzanas y también vi duraznos. Y voy a llevarme... Hay por Hidalgo, por la carretera de Hidalgo. Mira el título que se compró con este frío. A ver, amor. La caguamón. No, hombre, con este frío que se está antojando tomar. Se va a poner acá en la... ¡Y, mi amor, ya va! Se va apagando. Lo que no soplaba. Te vas a quemar los bigotes. Uy, pues ya va agarrando. Échale, métele por aquí, mira. Por el huequito, quita la tabla esa. Acá esa. Uy, ya me entró los ojos.
Aquí necesitamos traer nos hubiéramos traído la carnita asada, pero no sabíamos pues cómo estaba la Ahí está el otra. perrito, está bien cortito, mira. Este es otro. La blanca ya se fue, yo creo que está como Está- parida. Ahí déjale, ahí Es que déjale. está medio húmedo. Para acá sí se ve que ha llovido Ajá. mucho, ¿verdad? Sí. Por fin, hasta que terminaste de poner la lumbre. Ya le agarró ahora sí, ¿verdad? Salud. Salud, gente. Ay, cómo cuesta tomando con este frío. Yo se me antoja tener una cafetera ahí, una olla para el café. Miren, Tito tiene un compañero allá, un Firulais. Y acá tengo 2 más. Y aquí están dormidos 2 más y la chiquitita. dos compañeros más, no vamos a estar solos. Ellos buscan, yo creo, que haya gente aquí, ¿no? ¿De dónde serán? ¿De aquí de campo? Bien agarró, mira. Ya está. Y tenemos harta leña que tenemos para poner toda la noche si queremos lumbre. Pues ya está más oscuro. Yo paso temblando de frío. Acá abajo de la cabañita, pues miren, toda la leña que tenemos ahí. Para que, por 140, ¿verdad? ¿Te cobraron? Ajá. 140 pesos por toda la leña que queramos poner. Aquí está el Tito tomando cerveza y a un lado de su fogata. Ay, juez 7, dijeron para allá, para Guerrero. Bien agarró ya. Está bien frío. Está bien calentito acá. Ahí, Arrímate para acá. ahí sí, estás calientito. Ponte una piedra, mira. Esa está anchita ahí. Para que... Ahí. ¿Cuál frío? Ya se calentó. Entonces, Deja tú las criaturas. dejamos allá una criatura, mi perico, mi Chucky. Me hubiera traído mi Chucky, de repente de no haberlo traído, aunque hubiera venido llorando. Como que le da miedo el carro a Chucky, ¿verdad? Ajá. Porque bueno, a veces lo hemos sacado. ¿A dónde fue que lo llevamos? No me acuerdo dónde lo llevamos que fuimos. Para la suñatra. Ah, sí, ¿verdad? Que iba llore y llore. Y no le gusta pues ir a andar en el coche. A otros perritos. Ah, mira, ¿dónde está la blanca? ¿Dónde quedó? Ahí quedó hasta arriba. Ahí tendrá las crías. No sé. Ay, a ver si no me caigo. Miren, ¿dónde quedó? Vente para acá, lo calientito. Vente, chiquita. Ahí está. Yo pensé que se había ido a darle de comer a las crías porque se mira que anda, que está como Está parida. parida, ajá. Aquí estamos, mi gente. Nos vinimos a un día de domingo, que Tito hoy no trabajó. Y luego recibimos, teníamos visita, ¿verdad? Ajá. Se fue mi visita hoy, un primo hermano, dijera el negro Araiza, y su esposa, sus niños, y se fueron hoy ellos y nosotros también nos invitaron que nos fuéramos para allá de vacaciones con ellos. Y salimos para otro lado. Y nos vinimos para otro lado nosotros, aquí mismo en Puebla, pero como quieras estaba 2 horas y media que nos hicimos, Sí, ¿no? algo para sobrevivencia al desnudo, ¿verdad? Sí la hace, mira, nomás te falta ahí, hubiéramos traído bombones para quemar, para que me dé vomitadera como cuando estaba chiquita. La quitamos, mi gente. Mira, la fogata. Nos va a quemar las pocas pestañas y bigotes, como dices tú. Ya se tapó abajo, ya no se mira nada. Sí. Mejor nos hubiéramos invitado a mis primos para acá y a mi tía. No, pero iban de rápido, pues. Sí, pues, ¿estuvieron desde cuándo? Te va a quemar. Del jueves. Jueves. Llegaron el jueves en la tarde, viernes, sábado. Ayer sábado estuvieron todo el día. Y hoy. Viernes. Y se fueron hasta hoy domingo. Agarraron ya camino para allá, para su casa. Y bueno, dice Tito, pues vámonos ahora que descanso, ahora domingo. Vámonos también nosotros por ahí. Y nunca habíamos venido a este pueblo, nunca habíamos salido para acá. Está hermoso. Atravesamos, pasamos por Pachuca. no, antes de Pachuca. A ver, ya se te sentó algo, mira.
se chamuscó. Pasamos por Tula Hidalgo, ¿no? De Tula Hidalgo nos desvió para acá. Es que el aire está hacia acá, Tito. Por eso Y nos está pegando la lumbre. Pero está bien rico porque ya no hay frío ahorita, ya me dio calor. ¿A poco no estaría bien, verdad, amigas, estar asando unos bombones aquí quemando? Una carnita asada, sí. O carnita asada. Pero ya sabemos, para la próxima, vamos a traer nuestra carnita, nuestra hielera con chelas. Con chelas, agua, jugo, no sé. Café, una olla para poner aquí, mi olla para hacer café, para pasar la noche. Sí. Está bien a gusto aquí, extranjero. A lo mejor venimos cuando venga Freddy y los niños. Ajá, lo vamos a traer para acá. Para que vengan Pero necesitamos una caballa más grande. Pues sí, ahora sí que yo pienso que hay de tamaños. Tú pides una para 2 personas. Ajá, había para dos camas, pues. Ajá, hay más grandes abajo. Ajá, que agarremos 2 cabañas, una para Freddy y sus niños. O si viene mi hija Tania también con la bebé, la vamos a traer para acá. Pero está hermoso. Sí, todavía nos falta ir a verlo, apenas vamos pensando el recorrido. Bueno, no recorrimos nada porque ya llegamos como tarde. A las 5 y algo de la tarde. Y ¿no? como a las 6 hicieron ya a las 6 la excursión. Ya cierra. Por lo mismo de que baja la neblina y se tapa todo. Sí, ya baja la neblina. Y se puede perder la gente adentro. Se empezó a bajar como a las 5:30, sí, como 20 para las 6. Entonces por eso es que cierran temprano. Porque pues ahorita en este tiempo el día, pues se hace noche que como a las 8 ya se está haciendo tarde. Ahorita el día luce pues, pero igual, aquí como la neblina baja muy temprano, entonces ya por eso cierran. Y ya nomás nos quedamos la gente que estamos en cabañas aquí adentro. Y sí hay bastantes cabañas, hay por todos lados, están pegadas. Hay pegadas al río. A nosotros nos tocó una muy en lo altito, ¿no? Hay unas más allá abajo, otra está más arriba que nosotros. Y una más abajo en el mero río. Y otras en el mero río. Entonces a nosotros nos tocó esta. Está bonita, porque se mira todo. Y aquí pues miramos bien. Entonces ya mañana después, ya a las 8 de la mañana, ya abren otra vez para llevarte a las cascadas. Son 10 cascadas, gente, a ver si alcanzo a caminar todas, porque sí es un buen tramo. Ajá, y a las 8 de la mañana ya abren aquí la fondita para desayunar. Café, leche, huevitos, pan. A ver si unos huevitos ahí. El humo. El humo te ahogó. El humo me ahogó. Como viene todo. Pues ahí está mi gente, ahí vamos a quedar ahorita. Vamos a echar unas chelitas más. Aquí al fuego. Yo me compré nada más una michelada y todavía no me la termino. Está llena todavía. Todavía no me la termino porque sí está frío y pues para estar tomando frío. Entonces ahí vamos. Pues ahí está mi gente. Ahí nos vemos mañana. Hasta luego. Ahí va el velador. ¿Verdad? Voy a echarle más. Ay, mi amor, te pisé. Ya está lloviendo, pero le voy a echar más. Ya se va a apagar la lumbre. La fogata. Ya está serenando. Mi gente, estamos en medio de la nada. ¿Será el velador o será un fantasma? Para saber, no hemos dio las buenas noches. Yo estoy echando más leña acá al fuego. Nomás los perros, miren. Allá arriba se ve, no sé, una luz. Y el Tito acá en su cabaña. Tenemos como 3 perritos aquí que nos están acompañando. Aquí está otro. ¿Ya hace ruido? Hace ruido de perdido. Sí, de perdido. Aquí está el Tito con su caguama. Yo nunca me terminé la chingada, ¿cómo se llama? Michelada, miren hasta dónde la dejé. No, yo tengo frío. Aquí, bueno, mi gente, pues que pasen buena noche. Ahí nos quedamos, mi gente. Aquí vamos a quedarnos. Como les digo, en la medio de la nada, todo oscuro, miren allá arriba, donde está la tiendita. Y ya mañana nos mirarán por allá por las cascadas, ¿ok? Que pasen buena noche, Tito. Hasta mañana, mi gente. Chau, chau.